Aprangsi nili video halong ngelang nun ver tum phan isi berta kame no tum seme thekpon long po social media long ke no long gedi kachini chat pe ano tin seme di phun or crime te di kachini pra pe seme nili asapo kachurugang tung lam thela pula non kachiri bom karbing no mas konsel cm pen hem kong long mane pipon lo diphu lapen guhati kacheleng je phan siawara sai me sen pilo bas abbas lang me plik lada ang ton isi lapen bathroom shop available as a bus abbas lang me plik ase non ke ilitum kedam ke bang guhati kedam ke bang me tum imithang di imithang a district kacheleng je abbas sinang dolo lase ilitum lahai bang ke churo ni kimesena kam lo lase ilitum akhai sme guhati molom di do kacharli pendang lo kam kachuklem pendang lo ason ason do di ada guhati long ilitum karbi khai sme do sme kedam ke bang war sai sme non mangke ilitum gari sme dolo lase ilitum kachuru ta penang sa lase lahai bang ke kimesena kam lase non mangke ilitum mathai nang ne lo diphu la pen guhati kedam abas ke mane karbi non termas konsel pen piel la meo la se pini video magan non tum phana bachini ke mane konsela bas I hum piel mane diphu la pen guhati cheleng pat la so video si non tum pa wan pila